à la messe de minuit. À Louis J. Mercier. Écoutons, écoutons. L'air vibre, à l'exemple des pasteurs qui laissent leurs troupeaux parvenir, adorer un sauveur incarnant l'avenir. Désertons nos foyers et marchons vers le temple. Percés du rythme lent de quelques vieux Noëls, devant l'autel auguste où flambent 1000 cierges, prions, hommes, enfants, prions, mères et vierges, tous ensemble disons, à genoux, l'œil au ciel. Comme vous êtes né, Jésus, dans une étable, près d'un âne et d'un bœuf engourdi par l'hiver, comme l'accueil obscur des souffrants vous est cher, descendez vous asseoir demain à notre table. Mais pour vous recevoir, hélas, nous n'avons pas l'humilité des vieux pâtres de l'Évangile, et, tel de Bethléem, le pitoyable asile, nos toits sont tout glacés et tout blancs de frimas. Nous ne pouvons non plus vous offrir à cette heure, dans des coffrets d'émail, l'encens, la myrrhe et l'or, qu'à vos pieds déposa le roi mage Melchior, et notre pauvreté tremble, soupire et pleure. Nos villes penchants aussi nous font un triste lot, d'impurs désirs la boue en nous séjourne et sèche, et nos cœurs sont plus durs et plus froids que la crèche, d'où monta dans la nuit votre premier sanglot. Ouais, notre âme a traîné son aile dans les fanges, ouais, notre âme est transie au vent de la douleur. Il n'y reste pas même un peu de la chaleur de l'âne qui soufflait par moments sur vos langes. Nous marchons à tâtons dans l'angoisse et le deuil, et, comme la rafale assaillant la masure, où vous bercez la Vierge adorablement pure, l'ouragan de la haine ébranle notre seuil. Nous sommes tous en proie aux passions voraces, et l'égoïsme en nous éteint toute ferveur. Mais si vous regardiez au fond de notre cœur, votre œil y ferait fondre à l'instant neige et glace. Et si vous rapprochiez les tisons tout pâlis, où brûlaient des parfums d'amour et de jeunesse, ils s'en élèveraient encore, pleines d'ivresse, des senteurs de lilas, de jasmin et de lys. De prodiges jamais vous ne fûtes avare. Vous avez fait d'une eau qui frémit sous vos mains, aux noces de Cana, le plus exquis des vins, et vous avez tiré de son tombeau Lazare. Un seul de vos regards a suffi pour qu'un jour, une femme perdue, aussi belle qu'infâme, vint tomber à vos pieds, et, vous ouvrant son âme, noya tous ses péchés dans les pleurs de l'amour. À votre voix, le flot de la mer indomptable s'est courbé, traversé d'indicibles frissons. Vous avez de 5 pains et 2 poissons, nourris sur la montagne une foule innombrable. Faites donc un nouveau miracle ce matin, du rocher glacial des cœurs tirez l'eau vive, ressuscitez partout comme un feu qu'on ravive, l'espérance qui meurt et la foi qui s'éteint. Vous rugez la révolte et pendez l'harmonie, apaisez l'éternel orage de nos sens, rendez-le aussi pur que la myrrhe et l'encens, apportez à vos pieds du fond de l'Arménie. Changez le ciel morose en un ciel souriant et dissipez l'épais nuage qui vous voile. Dans notre esprit, mettez un reflet de l'étoile qui conduisit vers vous les 3 rois d'Orient. En céleste accent, transformez les hommages de tout un peuple ému qui vous parle à genoux, et nous serons demain fervents, humbles et doux, comme les vieux bergers, comme les vieux mages. Et quand nous entrerons au bercail éternel, avec ceux qui, planant dans l'ombre et le mystère, vinrent vous annoncer aux petits de la terre, ravis, nous chanterons Noël, Noël, Noël.